Selamat ngalih hari serta tabi basa nuju semua. Aku Jessica John deka begulai enggau kita ba Buletin Ukas Iban. Ngepunka berita Iban enggau ke bawah Duli Paduka Baginda Sultan Pahang Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah Ibni Almarhum Sultan Haji Ahmad Shah Al-Musta'in Billah bejadika Masjid Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah di Teluk Melano kena hari Lima. Pengawa bejadika masjid ti ngangkatka nama baginda nya mai reti chukup besai ba pengawa nyendiaka perengkaguna sembiang ti lantang agi ngagai peranak sereta pengusung ke Teluk Melano. Baginda mega enggau sembiang Jumaat enggau komuniti menua ba masjid nya lalu ngayanka kaul erat sereta pengemerah baginda ke rayat. Tembu sembiang Jumaat, Sultan Pahang mega bisi nanam tambak kayu Bauhinia purpurea di pelaman masjid. Baginda udah nya limpang bejalai ngelantangka ati ba pantai Telok Melano sebedau begambar ba kilometer 0.00 Jalai Besai Pan Borneo. Sama datai Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg, Speaker Kunsil Nengeri Dun Sarawak, Tan Sri Datuk Amar Mohamad Asfia Awang Nassar, Menteri Pemansang Indu, Ruang Bilik enggau Komuniti, Datuk Seri Nancy Shukri, Menteri Dagang Temuai, Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang Sarawak, Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah, Sekretari Perintah Sarawak, Datuk Amar Mohamad Abu Bakar Marzuki, bala pemesai, tuai komuniti lokal enggau peranak menua nya. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Dato Abang Openg datai di Brunei Darussalam pukul 4.54 lemai kemari nyempulang penemuai gawak Menteri Besai Datuk Seri Anwar Ibrahim kena 21 enggau 22 Ogos. Penatai iya disambut Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Awang Tengah Ali Hasan begulai enggau delegat Sarawak lebuh datai dia. Premier Sarawak antara pemesai ti deka nyempulang Menteri Besai ngulu aum bala tuai ninting taun ke-27 antara Malaysia enggau menua Brunei Darussalam, Annual Leaders Consultation ALC 27 begulai enggau Sultan Brunei, Sultan Hassanal Bolkiah Muizaddin Muadaulah di Istana Nurul Iman sehari tu. Bela nyempulang Menteri Besai iya nya Kepala Menteri Sabah Datuk Seri Panglima Hajiji Noor, Menteri Luar Negeri Datuk Seri Utama Mohamad Hasan sereta sekeda menteri enggau pegawai kanan perintah. Penemuai gawa nya mega disadang meri perati ngagai hak Sarawak lebih agi ba pengawa nyerungkai kerejasama enggau Brunei ba sektor energi, energi ulih dikena baru, ekonomi betanam betupi enggau dagang temuai. Ba sektor energi, kerejasama Sarawak-Brunei majak ngerembai nengah pengawa Sarawak Energy begulai enggau Opis Servis Elektrik Brunei ba projek interkoneksi Tudan Lumut Spark. Kaul dagang enggau dagang temuai mega ditegah nengah pengawa numbuhka Sarawak Trade and Tourism Office in Brunei, STATOB, bulan Oktober 2024. ALC 27 nyadi pelasar pemadu besai randau entara Malaysia Brunei ungkup berandau ke pengerembai kaul sereta kerejasama kededua menua nyengkaum bidang ke bisi penguntung begulai. Nangkan nya Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Dato Abang Openg begulai enggau Delegat Malaysia ngambat penatai Menteri Besai Datuk Seri Anwar Ibrahim ba siti hotel ditu pukul 6.40 lemai hari Lima. Sama ngambat penatai Menteri Besai iya nya Kepala Menteri Sabah Datuk Seri Panglima Hajiji Noor, Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Awang Tengah Ali Hasan, Menteri Luar Negeri Datuk Seri Utama Mohamad Hasan, Sekretari Perintah Sarawak Datuk Amar Mohamad Abu Bakar Marzuki sereta sekeda raban delegat Perintah Malaysia. Menteri Besai datai di Brunei Darussalam pukul 6.10 lemai di Sempulang Bini Datuk Seri Doktor Wan Azizah Wan Ismail lalu diambat Menteri ba Opis Menteri Besai Brunei Darussalam Pangeran Muda Abdul Matin sereta bini. Sehari tu Datuk Seri Anwar ditagak ngulu aum bala tuai ninting taun ke-27 antara Malaysia enggau menua Brunei Darussalam Annual Leaders Consultation ALC 27 begulai enggau Sultan Brunei, Sultan Hassanal Bolkiah Muizaddin Wadaulah di Istana Nurul Iman. Randau nya disadang ngenang sekeda pekara besai begulai enggau kededua tuai nya disadang ngemata pengawa nyain Sempekat Pemereti Ati, MOU, bekaul kerejasama mutar penusah. Seraya kaul dagang Malaysia-Brunei meruan positif lebuh penyampau asil dagang kededua menua ba taun 2025 dirikod sepenyampau 5.86 bilion ringgit, USD 1.37 bilion. Ari penyampau nya, eksport Malaysia ke Brunei berega 4.20 bilion ringgit, USD 0.98 bilion, seraya import ari Brunei penyampau 1.66 bilion ringgit, USD 0.39 bilion. Ba timpuh Januari ngagai Jun 2026, penyampau dagang antara kededua menua manggai 2.38 bilion ringgit, USD 0.6 bilion. Seraya pengawa benung diatur dikena ngemuntangka atur pejalai peranak antara Brunei Darussalam, Sarawak enggau Sabah lebih agi ngaul prosedur di Palan Meresa Imigresen. Menteri Luar Negeri Malaysia Datuk Seri Utama Mohamad Hasan madah, pekara nya antara isu ke dikerandau ke ba aum ke-27 ngatur besilih surat EOL 27 Malaysia-Brunei kelimpah isu entara menua darat, tasik sereta kerejasama ba sektor minyak enggau gas. Dan ada juga berkenaan dengan bagaimana cara untuk mempermudahkan laluan kedua-dua penduduk daripada negara Brunei Darussalam ke negeri Sarawak dan juga ke Sabah, kerana ada banyak dia punya, apa orang kata tu, immigration checkpoint dia kan, ada 8 kena buat pergi dan balik. Iya nyebut perkara nya lebuh dirandau pemberita pengudah aum ke-27 ngatur besilih surat EOL 27 Malaysia Brunei hari Lima. Ku iya, kededua menua udah minta komiti teknikal ngambi nampung randau dikena ngiga chara pemadu manah dikena ngemuntangka atur pejalai peranak. Ngenang pekara bekaul antara menua darat, iya madahka urung 50% isu udah diputar lebih agi ngaul ngadu ke entara menua. Ku iya, pengawa nya deka diseraris belalau ke Terma Malin TOR 2009 sereta ripot komiti ba menua sebedau nyadi ke pemun dikena mutuska antara menua darat antara kededua menua. Nangkan nya, iya madahka semua pekara bekaul kerejasama antara Petronas Carigali enggau kompeni minyak Brunei udah diputar enggau pengeluar gas keterubah ari eksplorasi tasik dalam Kledang di Sadang Belabuh dalam pun taun 2029. Sama datai ba aum Sapit Menteri Sarawak, Datuk Amar Awang Tengah Ali Hasan. Lalu Malaysia deka ngena chara diplomatik ASEAN dikena ngiga pemutar ba isu sebun ngilah entara menua ti ngeruga Sarawak. Menteri Luar Negeri Malaysia Datuk Seri Utama Mohamad Hasan madah, Menteri Pengereja Asal enggau Pemeruan Rampa Menua Datuk Seri Arthur Joseph Kurup deka nganjung surat ngagai bakih sama pangku pengawa sereta Sekretariat ASEAN bekaul pekara nya. Ku iya, ngena chara mekanisme ASEAN diperati nemban agi mutar isu enggau penanggul rampa menua ke ngaul menua kaban ASEAN. Kerana bila kita tulis surat kepada rakan sejawat, kadang-kadang tu dia kurang berkesan. Jadi kita minta supaya kita ada apa yang dipanggil sebagai ASEAN mechanism untuk kita mengatasi isu-isu, masalah-masalah dalam negara ASEAN. Jadi adalah dilihat lebih berkesan jika isu ini dapat kita minta supaya ASEAN Secretariat yang mengurus setiakan, ya, isu-isu yang berada dalam negara-negara ASEAN. Iya nyebut perkara nya lebuh dirandau pemberita pengudah aum ke-27 ngatur besilih surat EOL 27 Malaysia Brunei hari Lima. Ku iya, surat nya disadang disuak ngagai Sekretariat ASEAN kandang sehari ngagai 2 hari ngambi Sekretari Besai ASEAN oleh nyeraris pengawa begulai enggau Malaysia enggau Indonesia dikena mutar penanggul Kampung Angus. Ngui ngagai berita bukai, yang di Pertua Negeri Sarawak Tun Pehin Sri Doktor Wan Junaidi Tuanku Jaafar nerima penemuai bangsa ari Tuai Merinyu Projek Sabah Datuk Seri Panglima Doktor Salleh Said Keruak di rumah rasmi ia di Tok Hari Lima. Tuju penemuai basanya berandau ke perkara bekaul Sempekat Malaysia 1963 MA 63 serta penduduk enggau hak Sabah enggau Sarawak bak Serakup Malaysia. Datuk Seri Panglima Doktor Salleh ke mega ex-Kepala Menteri Sabah belak meri terima kasih ke jasa Tun Pehin Sri Doktor Wan Junaidi lebuh mangkuk portfolio Menteri ba Opis Menteri Besai Parlimen enggau Undang-Undang lebih agi ba pengawak negap ke penduduk MA 63 nengah ubah Konstitusyen Perintah Besai ba tahun 2021. Ku iya, ubahnya pemujur ti besai reti ba pengawak ngenegap ke penduduk serta hak Sabah enggau Sarawak seriris enggau semangat enggau tuju asal Malaysia ditumbuh. Tun Pehin Sri Doktor Wan Junaidi mega meri terima kasih ke penemuai basa nya sereta bekunsi sadang penemu enggau peneleba diri. Randau nya ngayanka pemesai guna mereti enggau negapka penemu bekaul sejarah, penuduk sereta peneka Sabah enggau Sarawak ba Serakup Malaysia. Sama datai bini Yang di-Pertua Negeri Sarawak Toh Puan Datuk Patinggi Fauziah Mohd Sanusi. Datai ba berita kepenudi, Borneo Animation and Games Festival Backfest 2026 negap kaul industri kreatif Sarawak enggau pemekuh nasional nengah besilih Sempekat Pemereti Ati, MOU, enggau Sempekat ke Ngerandang Peluang ngagai Pemansang Pengelandik Tengkebang, Projek sereta ngerembaika makit. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Suhari Tun Datuk Abang Openg madah, Backfest bukai semina festival tang pelasar ngempuruka pengelandik teknologi industri, pemeranak puku enggau komuniti dikena numbuh ekosistem industri kreatif digital ke entap agi. Sarawak ambition is not just to host event. Our ambition is to build an industry. Iya nyebut jaku nya nengah teks dibacha Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Douglas Uggah Embas maya pengawa bejadi Backfest 2026 Hari Lima. Ku Premier Sarawak, industri animasyen, main video, filem, media imersif enggau kereban digital diatu ukai semina pemerindang aja tang bisi pengulih numbuh pengawa puang, matak pengawa meranak puku sereta ngasilka reta intelek ke ulih rembus makit global. Ku iya, pegaya budaya, pesaka biodiversiti enggau enserak rayat Sarawak mega nyendiaka pun ke tegap ngambi diangkat nyadi kereban kreatif baka animasyen, main filem sereta peneleba digital ke bisi rega komersial enggau pengulih antarabangsa. Ba pengawa nya, MOU disilih entara Fly Studio, Kuala Lumpur tauka Selangor enggau Asa Esa enggau Trifolds, Sarawak sereta Metadisejo Sarawak enggau Todak Academy Kuala Lumpur tauka Selangor. Kerjasama nya ngayanka pengawa nyambung pemekuh industri lokal enggau bakih strategik nasional lalu ngerandang peluang pengawa begulai ba pemansang projek, pengelandik enggau akses ngagai makit ke besai agi. Sama datai Sapit Menteri Digital Datuk Wilson Ugak Kumbong, Tuai Sekretari Opis Menteri Digital Datuk Fabian Bigar, Chairman SDEC Tan Sri Datuk Amar Mohamad Morshidi Abdul Ghani, Chairman MDEC Ganesh Kumar Bangah, Tuai Pegawai Eksekutif SDEC Datuk Insinyur Teknologi Sudarnoto Osman enggau Tuai Pegawai Eksekutif MDEC Anwar Faris Fadzil. Naka tu dulu buletin ka Siban begulai enggau aku Jessica John sebedau ngujungka berita. Aram kitai sama like, share enggau follow semua platform media UKAS nyengkaum portal ukas.sarawak.gov.my enggau UKAS Channel di YouTube ungkup berita pemadu baru di Sarawak. Ngujungka buletin UKAS enggau pengerami bejadi Masjid Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah di Telok Melano kena Hari Lima. UKAS, #SaluranInformasiRakyat.